Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ókkol, eskinor mazé dekódde maiyafua bóle azi giyói. Meérbani gorí Allar waste bidiyó ibá ziyán tulottá bec bec cíyar gorí do. Tuáñr bóin, añár bóin azi dáile faittó. Bafma bicí ferecanor mazé fori giyói. Eskinor mazé lombor uggúa diyé, e lombor uggúar mazé zuhazuk goillé maiyafuaré walidar foijjonto foóñsai di faribá, ó báiyain. Tuáñr bóinottú bóli, añár bóinottú bóli, añára adiya sukor mazé gúm no táito. Bóin no azi giyé hoiyére. Doriyattú fara beccór mazé hon hálotot hondilla ói giyé goi, aijjó foijjonto añárar maa bóin dukkót. Bidiyó bec bec cíyar gorí do, Arkan 24 mazé tui noya aiccó dóile, endilla zorurotor bidiyó tuáñttú dorhar óiye dóile, tui hámaha incálla faida faiba. Uggúa subscribe gorí rakíba, bec bec cíyar gorí do. Maiyafua uwá hoçiyar keén keén yián onoráre yiántun hoóra. Báiyain, e bóinnor nam óiye dé Rabiya Hátun, bafor nam Abul Hácim, Busidongor Noyafarar bóinna. Hás gorí bóinna, doriya fara beccór mazé azi giyé goi dé. Ó báiyain ókkol, aijjó foijjonto añárar maa bóin doriyaye doriyaye hále hále maa bafe bóinnoré tuwai no far. Eskinor mazé ze lombor uggúa di, e lomboror mazé tuáñra zodi zuhazuk goródde, zehón uggúa báiye faiyé dóile Allar waste bóinnoré walidar loiyére girós loi bafmaré dola gorí diba bóli aca ummid gorír, zibá lombor onorár eskinor mazé di. Bóinna hás gorí azi giyé dé, bafma bicí ferecanor mazé asé. Bóinnar nam abar onoráre hoóir aññí, Rabiya Hátun, bafor nam óiye dé Abul Hácim, decór Busidongor Noyafarar. Ó báiyain ókkol, beggún eddecitta maa bóin, tuáñr bóin, añár bóin eriyé, ar bec kom to nái. Bidiyó ibá ziyán tulottá bec bec cíyar gorí diba, ar hámaka taarif ibár zibá maiyafua onorá dehór, e nam dóille buzí faribá, endilla uggúa bóin honó zaga mazé faiyé dóile e lombor uggúa mazé kontek gorí hámaka e onorá bafma foijjonto foóñsai diba bóli onorár hañsé request goijjé zatir uore, koumor uore. Báiyain ókkol, eddúr, assalamu.